non-birta than bang samay bismay disopi non-birta thebi pen RJ tha. Hemprega Parman James Hanse ke Japon FHLC NGO atum difu along kachisong. Pini there player ni RG Ding Kloi pen Karbiang long dima hasaw arat akar I hempreg mate Article 244A kapachunji aphan Karbiang long ahempi difu rong so PKC adon riadum James Hanse ke Japon FHLC NGO atum kachisong pon abirta nangle. Bangso kachisong along ASDC, KSA, KNCA, WKSA, KA, RAA, ASDC youth from atumta hemprega parman isiwet ase angtong kipamanjia phanpu mathapon pen chirap chitodun se hempreg ki hang kachisong RDP dun. Pinpur meme ke damtang arkoi chekloni phaing korapho arni taralangso agriculture IB along hempreg ke hang kachisong isiwet akengkam kache jorra pejia phan James Hanse ke Japon APHLC NGO lapen ASDC angbong chingki chingwaisi Forum for Hills Autonomous State Movement pu songamen kipang dakpon atengsi pini difu along hemprega parman dharna kang nipon chisong rapno Bangso kachisong hud FHLC NGO amai khu James Hanse kaning Japon ke Karbiarat hemprega parman kachisong ningkan plikep soselo bonda piniar nian ta palongun edelo Lasin non puthot jakong kimi song kimi mate Forum for Hills Autonomous State Movement seng ponthu si chisong ponthulo lapen ke isi aphan panong si pinpura lo pajir ponpo pinpura lo along ke jongdun ke hempreg apartment kachisong along chipi raipen hempreg ke hang kachisong along chidon dun pen kachirap kacheto dunji aphan jongdun lo pusi pherang kya thenu ningjipon news text report B News 7 Non-birta ton pen RJ tha. जिंदाबाद केसे जिंदाबाद WKS जिंदाबाद WKS जिंदाबाद कारा जिंदाबाद कारा जिंदाबाद Pini Ladakh Niletum Chingrum Bedpen Forum for Hills Autonomous State Movement Pen Pini ke Phabon Rally Nonitum Cheng Ponpo Malomso Piloti Lasiwang Bomlang Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong Dimahasa Arat Atumta Labangso Kachingru Malong Labangso Forum Malong Pidak Rally Do Pusi Non Wang Bomlang Lasun Malomso Apil Zentum Dak Cheng Ponpo Lasenitum Chuning Rilo Lapen Pini Jasemet Labangso Rally Detung Pado Ponabang Ke Lahelo Puthot Labangso Ningkan Plikep Kachisong Autonomous State Mate Hempreg Mate Article 244A Implementing ki Bukhehan Kachisong Niletum Ningkan Plikep Suselo Bosa Menon Kisangkok Asosiatum Teklong Nasi Puthot Labangso Niletum Amhang Patek Tumi Pen Kachisong Tumi Pen Kachedan Tumi Pen Central Government Apan State Government Apan Kachedan Tuji Pusi Pini Kacheng Si Niletum Ladakh Autonomous Council Hinido Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Dimasa Autonomous Council do La Hini Atom Panito Memorandum PDPG La So Memorandum Pilapueno Autonomous Council Hini Same Alang Atom Ladakh Seson Long Jepapas Ponsi Alang Atom Siname Nildum Forum Mengang La Yedo Autonomous State pada Article 244A implement nang ki panam ki ahok lapen la sobang same council ini same nang chirap ning iposi alang tu pantum lo PG lapen ang tu ning thelo labang sori tu makin mangalo dito makin hang long same alang tu nang chirap ning iposi dito pini labang so ali lepe do ponlo lapen la ke jengsi nakate song lo del dom Ladakh autonomous state apan ke ate bima chirap nang kan brigade hang lo dito democratical lepe hang lo lapen non violence ate hile ke ora song pada hang lo sitame pinier ni same del doma si del doma la del doma ki del doma kemma ngati mana struggle Central Government State Government same arjuje nang thakte respond ka we bosi pini puthot ditum abang pathek mia son kaje song pon mia son non abang ke ditum tak forum along ke don atum ke ditum labang so state ke long yapan autonomous ke long yapan ditum dode sang sepen ditum hangki lapen dorkar lobra kenang do bote ditum ni ok dewi ni prana chipiji bol same autonomous state Karbi Anglong lapen di masa pan bifek nang yapu akaje song pini ong muchot ben akaje song ke ching lo bosi pini dak social media long same lapen rada long same ditum than bon pachini lo lapen chuning ni lo
da Karbi Anglong do ana political party punon social organization punon NGOs punon lapen individual punon kethe kreatum punon do ana tum sami labang so non itum puthot ke hang thumi labang so handbrake amang abatek thumi labang so long nga chedon no dia phasi nile tuma hin pen forum for autonomous hill still movement hin pen itum puthot kachuni bon padobolo ini name tung labang so kache song ghonta kona permanik lo nile tuma je song ghonta pian bak je song ji baji ke pen jenglok ni tum je song bom lo baji lian bak en tum je song ko ghonta trongan bak doi pinpura lo nang litung permanik mari dikit pura lo ni tum da autonomous council ban pj dr julian rongau chief executive member of Tangte piniberta ke lansing toni koklo domi thakme kurwang thu kar